What next la, legalman parlan, pou Bruno Lorelle? What next apre le weekend, se enn nouvel semenn. Non, eski li pou... Mo pa, kone, mo pou anvi dir enn zafer, mo ti pe retenir mwa, me mo pou dir li zordi. Mo pou rapel le zizman de Paul Lam Shang Leen, enn ansien ziz, dan enn zafer dasiz. The State versus Michel Gougan, GUGAN, aux Assises. Dan sa kes la, le ziz Lam Shang Leen, ki limem, par koinsidans, le destin finn anvi li koumsa, li finn prezid komision danket lor ladrog. Dan sa kes la, li dir, kouma se fait-il ki lapolis ki pe al fer enn raid, napena okenn video, ni finn anrezistre, ni pou kapav ena enn independent evidence ki kapav verifie ki vremem zot finn gagn seki zot pe dir, kot zot dir zot finn gagn li. Ankor pir, klerman, kan lapolis so kredibilite an ze depi enn sertin moman. Dan sa kes la, le Striking Team, klerman, mo pa la pou port enn zizman lor ki ke se swa so travay, me laverite e ke la grann mazorite de la popilasion ena, dimwin, la persepsion ke se enn lekip ki pe opere de fason indepandant du commissaire de police e ki pe opere au solde de l'exécutif. Mo pa pe dir li vre, me se dimwin la persepsion. Dan enn sirkonstans koumsa, ou pou remarke ki li neseser ki nou rapel seki ziz Lam Shang Leen ti dir dan sa kes la. Alor, si ou pou demann lapolis eski ena kek recording, kek video footage pou demontre kot sa finn gagn sa fizi la, si vremem finn gagn sa dan lasam anba matla, the whole exercise ete filme from beginning to end e ki finn minuted, montre ki ler, kot sa, kot zot pozision ti ete, ki zot finn fer, presizeman pou ki ena enn fason indepandan de verifie le dir de lapolis. Ou pou remarke ke larepons e non. Ni azordi, ni dan bann ka kot bizin. Li domaz, parski mo finn koz avek mo klian, Misie Laurette, e mo finn demann li ki mo espere omwin ki lapolis finn filme set exersis la. E li finn dir mwa non, lapolis pa finn filme sa lexersis la. E se domaz. Alor, pou mwa, mo pou kontant mwa a la version de mo klian, il est innocent. Mo kontant mwa a enn realite ki azordi, li retrouv li dan enn sitiasion ki par koinsidans, ce sont des grandes gueules, e seki debout lor zot lipie e ki kritike, ki se retrouv deryer le baro, dimwin tanporerman. E mwa, mo espere ki finalman laverite pou rezair ase rapidman. Me li trakasan kan ou trouv enn sitiasion parey. Li trakasan. Eski mo sirpri? Non. Eski finn ena enn tandans ki li pe pran sa direksion la depi enn moman? Wi. Me mwa, mo koz pou lafors polisier, la grann mazorite de lafors polisier, mo ena enn konfians san fay dan zot. Li neseser ki dan enn eta demokratik ki nou ena sa konfians la. Li neseser ki bannla merit nou konfians. E pou ki zot kapav mintenir sa konfians la, enn konsey gratwi ki mo donn a lapolis dan enn sitiasion koumsa, se dimwin si ti ena enn kamera, enn simple video, a telephone ki recorded, ki montre klerman avan zot vini, pandan ki zot laba, ki zot finn fouye, kot zot finn fouye, kot finn gagne, kot pa finn gagne. Tou sela ti pou kapav omwin konsolid lakredibilite ki lapolis bien bizin, parski li an mank de kredibilite azordi, spesifikman le Striking Team. Alor, mo espere ki dan lavenir, le komiser de polis pou pran not de seki mo pe dir. Ce n'est pas la première fois ki mo, se pa mwa ki pe dir sa, se le ziz Lam Shang Leen, ki limem ti prezid komision danket lor ladrog, ki finn dir sa dan enn zizman aux Assises. E se enn kes kot lapolis ti perdi so kes. Kan mwa, mo ti defann Misie Gougan aux Assises, parski le ziz pa ti krwar dimoun, bann polisie kan zot ti fer zot lafouy e ki zot dir zot ti gagn ladrog sir Gougan. Le ziz pa ti krwar zot parski si zot ti soufer dan seki nou apel enn mank de kredibilite. Voilà. As things go forward, me lafami de Bruno Laurette, bann supporters de Bruno Laurette, bann pros de Bruno Laurette azordi, mo konpran ki zordi zot pou pas par bann moman tre difisil. Se enn bann risk ki ou pran kan ou dan lavi piblik, se enn bann risk ki ou pran kan ou koz avek ou leker e ou pa pans bann konsekans. Ena enn swa dan lavi. Ena enn swa dan lavi. Ena enn swa dan lavi. Swa ou asize, ou pa fer nanye, ou aksepte tou. Sinon, ou kouma sertenn personn ki ena lekouraz pou parle avek konviksion. Malerezman, sa fer mal. Malerezman, sa fer mal pou se ki son vize. Me azordi, sa fer mal a la demokrasi, sa fer mal a bann fami de set om ki azordi inosan. E lapolis, ankor enn fwa, malerezman, va et pwinte di dwa, presizeman parski zot napa pe fer seki bizin fer pou kapav ena konfians dan zot. Voilà. Si zot ena kik kestion, mo pou reponn. Sinon, mo pou swet zot enn bonn sware. Dakor? E taler la, ti ena enn insidan kot sa personn la finn dir mwa ki lanket pou fer incommunicado. Mo dir li, mo pa konpran ki vedir lanket incommunicado. Mo konpran ki gard enn dimoun incommunicado. Me lanket incommunicado, premie fwa dan mo lavi mo pe tande, e mo panse okenn avoka zame inn tann sa dan zot lavi, lanket incommunicado. Lanket li diferan. Zot finn rektifie le tir. Si zot finn rektifie le tir, se tre bien. Me lanket incommunicado, se pa enn zafer ki arive sa. Ou kapav gard enn dimoun posibleman incommunicado dan sertin ka. E sa ofisie la, inn mem insilte mwa. Inn dir mwa mo enn laont pou laprofesion. E mo pa pou al met kes kont li, me selman ou trouve kouma sa ete a Moris kan ou pe sey fer travay ki ou bizin fer. Mo remersie tou bann zournalis e nou espere ki Bruno Laurette bien e bann operasion mazik pa kontigne dan sa pei la, parski pei la inn vinn tro danzere. Demin zot kapav al kot Shakeel fer operasion mazik. Demin zot kapav vinn kot Sanji fer operasion mazik. Demin zot kapav vinn kot mwa fer operasion mazik. Apre gard mwa incommunicado. Mo fer enn lapel a tou bann Avengers, Rama Valayden e lekip, donn nou enn koudme pou ki sa pei la pa vinn enn pei danzere pou viv. E tou bann polisie, si zis zot fer zot travay bien, samem ki nou pe demann zot. Tou dimoun fer zot travay bien, pei la pou sanze. Sakenn si kapav zis fer zot travay bien, pa ekout illegal orders, pei la pou sanze. Mersi. Avengers, bann manm Team Avengers, mo zwenn Shakeel Mohamed, an partikilie Rama Valayden, Roshan Martin, bann Gabriel, Shahzad Raoul, ena Lakshman Pat egalman. Mersi, mersi Shakeel. La, mo pans Misie Youssouf Mohamed, si Misie Youssouf Mohamed ti la, san okenn dout, li ti pou donn nou enn koudme lor la, parski toultan li finn milite. Anfin, nou bann zelev de Misie Youssouf Mohamed, e nou inspire par so sans de konviksion, e mo bien kontan ki Shakeel mintnan pe follow the footsteps of his dad.